Nk'ababanyi bacu baba baratwawe n'amazi, ari umuntu afise agasago arashoboye kubahereza, hama bakaba muriko bivanye n'iki na ca kigongwe. Ushoboye kubona tuwanyu yaratwawe n'amazi, nta na hamwe agenda, kandi mubiravye nk'ubu bivanye n'iki kiza ca corona, imbibe zarugawe. Zimaze kugagwa, urumva nkangaha twebwe twari dutunzwe no kuja muri Kongo, tukagenda kudandaza hama tukagaruka. Uravye rero na bwa buryo rero bwo kugenda gupanga inzu, uca usanga bigize gute? Bigoye. Ni nk'uko uba ufise akazu ugahereza umubanyi ko yaba yatwawe n'amazi, kugira ngo na wene aronke aho yokikiki umusaya. Mu bisanzwe ico twasaba, twari dusaba amashirahamwe n'amandi mashirahamwe yerekeye mu bisata vya leta yuko botugarukira ku bantu baba baratwawe n'amazi, kugira ngo turabe ico bodufasha. Kuba aba ariko arubaka, nuko y'amazi menshi aba ataramushikira, kandi aba afise uburyo yuko ashoboye gukoresha iki isima ariyo ya beto ikomeye, kugira ngo ya nzu ntisenyuke, kuko hajya uburyo burarutana. Arashoboye kuba yaramaze kubakisha umusingi, hama agaca arondera isima ikomeye, kugira ngo ya mazi naho azoza canke mu mwanya azoba abona yuko aje kumusatira, aba azi yuko inzu yiwe izoba ihagaze kuri beto ikomeye. Nk'ubu nk'abashakashatsi bakunda kuja kuroba muri ico kiziba baravuga yuko amafi yabaye menshi bivanye n'iki n'amazi yabaye menshi, kuko n'ifi zica zironkaho zivyarira. Mu bisanzwe bajya baja kuroba biranadufasha, kubera zirya mboga tuca tuzigura amahera make bivanye n'iki n'ifi zabaye nyinshi muri iki kiziba, nk'ingene mwumva ngene babivuga. Mu bisanzwe ubwoba ntitububuze ku vyerekeye aba bana. Ati gute? Nk'ingene mubibona ngaha, mwene inzu arashobora kuvuga ati jewe nta mahera mfise yo gupanga iyindi nzu, akemera akaguma akarondera ubufuko, agashiramwo umucanga canke ubudongo, kugira ngo aronke akararo aho azoza araca, ahereze iki abana aho baca, hamba bakaja kuryama. Ugaca usanga ayo mazi rero ntarashika mu nzu y'uyo muntu, ugaca usanga rero ba bana bagira iki, bagira uruja n'uruza bivanye n'iki, kugira ngo bakinire ku muhana. Ubwoba ntibushoboye kubura. Mu bisanzwe nk'umuntu aba akiri hariya, nuko amazi aba ataramwinjirira mu nzu, ariko amazi yarakwinjiriye mu nzu, nuko uba uzi yuko bijya bisakazo ariyo mabati yuko bashoboye kuyiba. Urumva yuko ubu utakirarayo, ata n'umuzamu ufiseyo. Urumva bya bisakazo ariyo mabati yuko uca ubikura n'imiryango n'amadirisha, hama ukarabaho ushoboye kubibitsa ku mubanyi ataraterwa n'amazi.